Itinagan ti Ama. Napalabas. Baligi na alad ang Maximo dagiti nagsangpet nga agkakabilag nga igam. Ket imbaga na pay ni Mr. Wong ti impormasyon ang mapukpukaw ni Monica. Isu nga imbaga ti inchikanas ka na masarakan dati balasang. Tasigun kan kuana. Dakkel ti maitulong ni Monica iti grupo na. Iti sa bale abangir. Napalalo matiragsak ni Mayora Chona. Iti imawag ni Monica ket imbaga daytoy anatalged ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Kabayatan na, nakaawat iti impormasyon ni Hepe Salvador. Iso ang nagturong adagos daytoy iti naiyawag kenkwana a lugar. Ita gagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Dituyak pay laeng agpaliw. Sigurado anal... Kabisadok dayta ako, Chea. Nudyak mariro. Dayta ti makitkitak ang nakaparada ijay ayan ni Mr. Wong. Panagkunak, adda maduktalak ita. Paliiwak dayta nagsardeng ako, Che. Nasken amaamwak no asino tinakalugan dita. Amangan no adda pa kainaigan na kadagiti nayawag kanyak nga armado. Siguraduak kunakon kat. Ni Maximo ti dimsaag iti kotsa nagparada dita. Paliiwak ni Maximo. Amangan no adda pa kainaigan na kadagiti armado na nayawag kanyak. Nasken amamwak no anya ti agpaiso. Dayjay ni Maximo. Napan iti dayta apakanan. Agpaliiwaklat ta ditoy. Nalaos ti danak ko, Ma'am Chona. Kunak no papanawan na kun ni Sir Leon. Apaman nga inaklon ko kankwana nga adda ti amok iti palimod mo. Kastang ameng ti kunanay day. Numaduktalan na kano nga adda pa kainaigak iti anyaman nga ilimlimad mo kankwana ket papanawon na. No inaramid na dayta, duatan a pumanaw dito'y mansyon. Ha? Ma'am Chona. Dayta ti agpaiso, ising. Iso di ka madanagan. Di na ka basta mapapanaw dito'y nilyon. At damat karbangak dito'y mansyon. Ngam nakabut-butang no kumaro ti susik iyo, ma'am. Ising. Makapadanag ngamin no agunget ni Sir Leon. Nakabut-butang atalaga. Anyat madamagan, Maximo. Awan tayo magtinadoktalak, boss. Isa may kagkagumak akasarita dagiti amok nga da iti dayto lugar. Parang no da may bagada may papan ka ni Monica. Sige, Maximo. Sapay lang ko magpaliki ka. Talaga kayat ko maamuan. No adda talaga dita, Monica. Matungkal, boss. Saan ka nga damag? Aramidag di amin. Tapno makakalapak iti uray anya nga impormasyon. Ikalik na ita. Kod. Salakam mata dagiti tao tayo dita. Kasalita mi dana imbag. Kayat ko makasikulado. Matungkal, boss. Halangalodan. Potdentan salitaan ta, Maximo. Awan ka no mati nakakit-kita ka ni Monica dito eh. Kadasawan na ita. Dagiti boyet mi dagijaya. Apay nga dano dito eh. Anya nga tater aramilin dagiti. Anta kapinpinaltog da! Ni Hepe Salvador! Delikado dito eh. Saan arumbang ang makita nak dito ni Hepe Salvador? Nas ka na makapanawak iti dito ay lugar. Oops! Attention to all units! Attention to all units! Napainkwentro ak dito'y Barangay 13 Martires. Kasapulak ti backup. I repeat, kasapulak ti backup. Over and out. Da kayo, sibilyan! Aglingad kayo! Agpakni kayo! Kartingan nyo!
Dagijayan dagiti armado. Kamatag ida. Jak itulok ang makalibas na. Ikagumaak ti makakamag ka dagiti kabusor. Oh, dagijayan. Iparpartak ko pa iti tumarahi. Masikuran ka ka din nga dalang dito yan nakapupok, Monica? Sa anak mo't anak kapupok, Padre Simon. Rumrumwarak mat. Ang sana masansan. Gaputam kam nga amangan no da makakita kan ka dito eh. Padre, Di mo ka di pa ilan na amiris ti amin ngayon bagakan ka? Kasayatan wag subli ka di mansyon. Patya kadakal ti maitulong mo. Nupod no man ti atap mo maipapan ka ni Don Leon. kasano no parupa anak manin ni Papa? Kasano no iparupa na? Asya kat may sakla ang ampon. Mamati ka ba alam dita, Monica? Natibkar ka. Kat no iti panagkunam ang makatulong ka iti panagbaliw ni Don Leon. Agsubli ka di mansyon. Kat ipakitam amay saka anatulog nga anak. Oh, anyat padamakan, Maximo. Boss, labingitak. Yung pimanaw akong itinasawa lugar. Ha? Apay? Nakakalap ka din impormasyon, may papal mo ka? Sangkay, boss. Ngam nakita ka dyan ni Hepe Salvador. Kat karangrangan na dyan buyot tayo. Anya, kasano napasamak na ita? Tsaka mo, boss. Basta pimanaw akong tadelikado. Oh, alang aluden. Ulayan ka dito eh. Kalti nga, Maximo. Anya jay kunam. Paspasapol ko ni Monica kinibugi ko na. Agpaiso, Leon. Wen. Ngamsa na kahit asawan data. Anaaklon kon dayjay ngampon. Anya ti kayat mo asawan, Leon. Paspasapol ko ni Monica. Tawan mo't ti sabali ang makaamo iti kinaput no. No saan ada tayo. Iswa pa nagkunak. Kat makadadael iti imahe ti pamilya Rugante. No makita dagiti umili ti San Bartolome. Nga adda saan tayo apag kikinawatan. Iswa paspasapol ko ni Monica. Agyaman ak, Leon. Agyaman ak unay kan ka. Kif, addan ka kadwa na bilin. Nangikabil dan iti checkpoint kadagiti daddo lugar. A posible apag naan dagiti kinamat tayo. Jackpot yun nga umadayo dagijay. Ang mga no at dalaang dito iti hideout da. Nukasta nga rod, Chief. Tukimat tayo. Rumbang laing. Sige, Chief. Bilinig dagiti kakadwa. Kartingan nyo, Mindes. Suki-suken tayo ti amin asuli da ito alugar. Sakbay amadanon ti rabi. Matungpal, Chief. Itamat lang. Alang Ruden, agtignay tayon. Isumot lagayam amaragsakan kayo, ma'am. Kastagayam tinakuna ni Sir Leon kada kayo. Saan ko nga ilimod ti kinaragsak ko, ising? Maragsakan akmat iti kastaan na amuak, Ma'am Jonah. Takinapod nuna kat mailiwak matan kin ni Monica. Ising. Makaikawa mo ti kaawan nandito'y mansyon. Ngam amok arumagsak tayo matlaang. Apaman ang makasublin dito'y ni Monica. Tilaan pampanunutek. Ang mga naawanan dito San Bartolome ni Monica. Ha? Ang mga nupimanaw muton dito San Bartolome, ti anak ko. Naklatak-latan, hindi nakitak nga adda kapimpin naltog dagiti buyot tayo, boss. Hindi kinak. Ni Hepe Salvador. Lukas tangalod. Dakal posibilidad na. Talaga ada iti dayjay lokal, Monica. Ha? Tapay nga dayjay Hepe. Habang ano sapsapulan namot, Monica. Nalabit at damot na awat na impormasyon nga dayjay Monica. Iso at damot ijay Hepe. Dahil tatijak masigurado, boss. Takas itinakon-akon. Naklatak lang yan, hindi nakitak akapimpin naltog nan dagiti buyot tayo. Maximo, ikakumamak subli ijay. Naskan makaala ka impormasyon may papan Monica. Matungpal, boss.
Siguraduak lang nga awan ijayan ni Hepe Salvador sa akto ag subli. Anya ti madamag. Amo, at na nakarangat ni Hepe Salvador, iti Barangay 13 Martires. Anya? Asino? Masigurado kabuyot ni Mr. Wong dagijay. Anya? Apay nga daday ti dayjay a lugar. Damag ko nga dahay daw dagijay, amo. Ti awanan pa in na Mr. Wong. Talaga gayam nga aramatin na ti kinabagnag na. Tapno makaipundar ka dagiti San Ikuana dito'y San Bartolome. Anya ti kayat mga aramidan mi, amo. Saan tayo pa'y nga ikaskaso itad ng Mr. Wong? Ti may papankin ni Monica tinasken ngay prioridad tayo. Anya nga ron ti plano mi ta. Tako naman nakitam iti dayjay a lugar ti makannawan ni Mr. Wong. Nasken a maimbitarak ijay presinto, dayjay a Maximo. Narding, Ada sumagmamano a banag a nasken a saludsudaken ko ana. Iso a nasken a makasaritak, tapno malawlawagan ti amin. nakita na kakadi ijay ni Maximo? Masigurado ka nakita nak idi madaman ti ranget. Ngam di na amu asyak ti imuna a nakakita ken ko ana. Narding, Bareng no babaan iti panangimbestigar ko ken ko ana. Malawlawaganen dagiti nasken a maduktalan mi. Awan lata, ising. Saan nga agriring ti cellphone ni Monica? Ma'am Jonah. Kasano ang maibagakkan kwa na akayatan ni Papa na nga agsubli dito'y mansyon? Ay, dayta itan tirigat na, ma'am. Talagan samutin asaan akayat ni Monica ti agnaed dito'y mansyon. Ha? Pangaasim ko ma. Saan ka nga agsaw iti kasta? Amumot ang masaksakitanak. Ay, pasensya kayon, Ma'am Jonah, ah. Kumpurmimot latangaminan ti maisawsawang ko. Sa bagay, ada kinapudno timbagam. Tano kayat pa'y ni Monica ti agnaed diti mansyon? Saan ko nagtalaw? Ma'am. Ngam anyan ang makapaladingit. No saanan nga agsubli dito'y ni Monica? Kasla saan ko akabailan, ising. Diyak kayat ti mayadayo iti anak ko. Sana kaya't ni boss, abay-bayan nyo ti trabaho yo. Nawatan nyo kanina ita. Well, Maximo! Maximo. Nung mapasamak pa iti kasi tinapasamak idinaminsan, nga adda nasiputan nyo nga umar arubayan. Ikagumaan nyo na kamagan. Saan tayo nga itulo ka maulit ti kas dyan na pasamak? Nalawag! Well, nalawag, Maximo! Halam! Naman kayo, kada kita pisto yo. Nagsipot kayo na yung baga! Mas ka na kanayon ang mabilin ko dagiti gwarda dito'y pagnanaadan mi ka ni boss. Narigatan, wadakit ti makasali sa asumrak dito eh. Tikot siya na Hepe Salvador dayta ah. Anya nga ta ti gagara na. Umay man nga tagpalahingan dayta at tao dito'y ayan mi. Ha? Saan langan nga kamkamali? Tasan ko akabutang dayta. Daytan. Nimbag nga oras mo, Maximo. Kastamat kan ka, Hepe Salvador. Nayawawan kan sa. Sana ka nayaw-awan. Talaga dito'y tigagarak. Kat sika, tigagarak, Maximo. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Adda sumagmamano abanag akayat ko adamagan ken ka. Iso sumurot ka kumakanyak. Tadda imat ko a warrant of arrest. Sumurot nga ta si tatalugod ni Maximo ken ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti ipapan ni Hepe Salvador iti lugar a naiyawag ken kuana. Nakita na ni Maximo ang makannawan ni Mr. Wong. Limad a pinaliw na daytoy. Ngem iti saan aninamnama pagteng.
Napainkwentro ti Hepe kadagiti armado nga isu a talaga ti gagara na iti nasao a lugar. Iti sabali a bangir, naragsagan ni Mayora Rugante, idi kinasarita daytoy ni Don Leon, ket kinunana apaspasapol na ni Monica, tapag sublin na mutlaangan iti mansyon. Iti may sa agundaway, binilin ni Maximo dagiti gwardya iti pagnanaidanda ni Mr. Wong. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan, ti ama. Alan! Mapan kayo kadigiti pwesto yo! Hagsipot kayo na yung baga! Mas ka na kanayo na mabilin ko dagiti gwardya dito'y pagnanaedan mi ka ni boss. Narigatin, o dakit di makasali si asumbrak dito ay. Ha? Di kotse ni Hepe Salvador dayta. Ano nga tatigagara na? Umahiman nga ta nagpakalaking dayta at tao dito yan mi. Saan langan nagkamkamal eh? Ta saan ko akabutang dayta? At daytan. Naimbag nga oras mo, Maximo. Tas tamat kan ka, Hepe Salvador. Nayawawan kan sa. Sana ka nayaw-awan. Talaga dito'y tigagarak. Ket si ka tigagarak, Maximo. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Adda sumagmamano aba nag-akayat ko adamagan kan ka. Iso asumurot ka kumakanyak. Taadda imet ko a warrant of arrest. Anya? Warrant of arrest ko nam, Hepe. Anya kumaga po nga da warrant of arrest ko ngay. Sumurot ka langan as itatalugod. Kas itinakon-akon. Adda imet ko a legal a dokumento. Adda karbangam nga agulimak. No anyaman ti bagam, ket mabalin a maaramat a pumabor wenno kumontraken ka iti husgado. Adda karbangam a mangala iti abogado. Ngam na awan ti abogado, mabalin nga ipaayan na ka ti gobyerno. Aguray ka mata, Hepe. Ibagak pa dito ka ni boss. Mabit lang. Gusto ni Padre Simon. Naskan ngagbali na kanatipkar. Saan arumbang apay dagalak iti kinapudno. Maipapan iti kinagtawag. Kasapulan dakdag iti nabangunak adadakal ko. Nang runa ni Papa. Tanog pa'y ti atap ko nga da illegal nga aramidan na. Siyak ti kang runaan arumbang amang tulong kay Kuana. Iso apat gak ti imbaga kanyak ni Padre Simon. Agsubliak ije mansyon. Monica? Ay, ni Padre Simon. Mabiit lang, Padre. Rumara kon. Hepe Salvador! Mr. Wong, Nasikaso na bukado og piyansa na Maximo. Tsaka ni manugot nga umayag pakadakin ka. Isusyak lang ni May dito yung opisina. Mr. Wong, saanak pa analpas iti makannawan mo. Saanak ngagsardeng. Aging ga saan ko amaamuan no anya ti agpaiso. Anya? Si Kama, Tepe. Apayaya pagpupudutan taok. Anya'y nalamid na kan ka. Awan ti naramid na kanyak. Ngem adda dagiti pagteng at talaga apagdwa-dwaak ni Maximo. Nang runaket nakitak ti kadda na ije barangay 13 Martires. Sakbay anakaranget ko dagiti armado. Anya? Naklaat ka, Mr. Wong. Anya ti kay papananday taapan nakaklaat mo. Naklaat ka? Tadi mo ninamnama nga dayjay ni Maximo. Wano naklaat ka? Tadamot gayam ti ilimlimid mo. Kaya nalay ngaglamang ni Monica, amo. Aging gayta. Awan pa'y laeng ti impormasyon na nakalap dagiti buyot tayo. May papaniti sa di numan ngayan na. Talaga narigata sa pulen ti tao nga glemlembeng. Amo. Masigurado nga dati nasitgan ni Monica. Isu nga aging gaita.
Kat awan pa'y laing tinakalap tayo adamag may papankin kwa na. Dayta nga rod ket, amo. Nga masino ko matinang tulong kan kuana. Day tangarod ti pagamkak. Amo, anya ti kayat mo asawan. Ada komunikasyon da kini Mr. Wong. Ang mga nogapo iti panakatikaw ken nalaos asakit tinakam na. Gapo iti naamuan na. Kat nagkamangkitin iti dayjay nga inchik. Siya mapalabas da dya pa nang arestar kanyak ni Hepe Salvador, boss. Talaga nasakit tinakam ko. Patgam ko matikid daw ko, boss. Tangay parikot tayo mutlang da dya, pulis. Likid na reklangan. Sumaltang kan, Maximo. Boss, agungat kayo matan. Apa yan? Amom ka di no apay nalistal lang ka Hepe Salvador, ha? Amom ka di? Boss. Gapo nakita na kayo di balangay 13 Malteles. Sakbay nakalangit na dagiti buyot tayo. Anya? Imposible. Diyak mamati di dayta, boss. Ang mga nukun-kuna na lang da jay. Ibakpakak lang aluden ken kano anya makagapo nga maglason ka pay lang. Di na ka di patyan ha, Maximo? Di ka mamati kanyak? Mamati ang boss. Pasensya kayo. Pasol mo amin daytoy. Isusahan ka kundi lason kanyak. Tamang ano anya pay malamit ko ken ka. Ay, talaga nga awan. Saan ang makontak ti cellphone ni Monica? Ay, sa dinungatan at talaga ti ayan na. Ising. Ay, si kagaya, Ma'am Chona. Ay, napasensya kan, Ma'am. Ay, ada ka di pangibaonan nyo kanyak. Aguray ka man. Sino ti awagam? Ay, kwa, Ma'am. Padpadasag ngamin apagringan ti cellphone ni Monica. Ngam saan mo't amakuntak. Ising. Kaya't kumangamin nga alukuyan nga agsublin dito'y mansyon. Tayos laang mo't kini Sir Leon ti panagnaud na dito'y. Agyaman aken ka, Ising. Maawatan nakgayam. Ay katuan mo't amam. Apay kit din asaan nga ay. Agpadata anang salimot-mot iti palimot. Iso ama awatak noan niya tirik naman. Matanagan ka kadi, Monica? Saan ko amaliklikan dayta, padre? Sa bagay, normal na dayta amarikrik nam. Kasanon no kaungat naklatta ni Papa. Napagsaritaan tan dayta, Monica. Aramidam ti amin akabaalan. Tapno matulungam ni Don Leon no bilang lang. Basta saan ka pa iluyos iti marikrik nam akinakapsot. Agbalin ka na tibkar, akas iti nakunakon. Dagkalaki ti tagbalin abyang mo, iti posibli apa nagbalbaliw ti ama. Dagiti impormasyon ang nakalap mi. Maipapan ka dagiti nakarangit mo nga armado, Chief. Agyamanak, Mendez. At dapay dagiti impormasyon asaan pay lang na itad dagiti kakadwa nagkalap. Manayunan pay dagiti nga impormasyon. Nasayat. Talaga kahit ko maamuan, no asino dagiti nakarangit ko. Masiguradok adakkel ti maitulong dagiti makalap tayo nga impormasyon. Ket no maamuan tayo ti kinasya asino dagijay. Sigurado amakam magtayo ida. Wen nga rod, Chief. Alang rod. Agkalap kayo pa iti impormasyon. Tapno masulbar tayo dagiti parikot. Itay pa'y anakarwarda Sir Leon ken bugi, Ma'am. Ma'am Jonah, di mo kumakunaan aman nakibiyangak, Ngamsipod ngamin nagtalaw ni Monica. Saan ka pa'y anap-napan ije munisipyo? Saan kumot lang amin ang mayulo ti agtrabaho? Isa biniling ko ti sekretarya nga isupay lang ti makam mo. Ma'am. Ay, ngaman yan. Ising,
Si kanti mapan mangilukat itiri daw. Mapana ko ni Giseledmi kanilyon. Boss! Boss! Oh, anya dahi ta, Maximo. Apay kasla ka man lang maululaman. Magsublin ni Monica, boss. Anya? Nagsublin, Monica? Anya kayat mo sawan? Imawag di tao tayo at binilin kong agpali iti asidag ti mansyon dagiti Rugante. At da kanon iti ni Monica. Kakuyog na ni Padre Simon. Sayang. Kunaklakit din o da tayo makasapol kan kuana. Boss, Hangaman yan. Tanimot gayang Padre Simon ti. Akulay ka, Maximo. apay boss. Amangan mat no ni Padre Simon ang ilamang kini Monica. Niya, Posible da ita, Maximo. Amangan no talaga mo't Padre Simon nagkamangan Monica. Idi pimanaw ije mansyon. Kat ni Padre Simon tinangilamang kan kuana. Ikagumaak nga si kaswan dagiti rumbo nga matrabaho diti balay. Nang runa dito si Ledmi kanilyon. Tapno uray kaskasano, kat malipatak ti kaawan ni Monica dito mansyon. Sumragkalatan ising, saan anak kalakday ta? Asino dyan nagdoorbell itay ising? Adda ka di sa nga ili? Mama, Monica! siyak na rod, Mama. Oh, Monica! Monica! Anak ko! Mama, pakawanin na no nagtalawag. Pasensya ka lakuman. Nasakit anak ngamin kadagiti imbaga kanyak ni Papa. Di mon panunutan dayjay, iha. Awan anyaman na dayjay. Agyaman tanagawin ka matlaangan. Agyamanak, anak ko. Nalaos ti ragsak ko, Padre Simon. Ay na, no amuyo la kumano kasano ti kinaliday to'y mansyon, manipod pimanaw ni Monica. Mawatak man ang ising. Isungarod nga inalukoy ko ni Monica nga agsubli dito'y mansyon. Tay sumatirumbeng. Kayat mo asawan, Padre. Manipod pimanaw dito'y mansyon ni Monica. Ijay simbaan tinagkamangan na. Wen, manang ising. Kaya't kung ibaga ka ni Mayora ti amin, nga madayang kare ka ni Monica. Iswasaan na ka mabalin nga agsaw. Maawatan kamot kit di Padre. Ang amita ta nagsublin dito'y mansyon ni Monica. Mamatiak nga awanan ti rumso aparikot. Sapay la kumataawanan nga agpaiso, Padre. Tasigon kin ni Sir Leon, kayat namot ang makasublin dito'y ni Monica. Amo, jak magustuhan ti jar ti kasinarak tayo. Kaslada sana nasaya at naramiden na. Malas na laeng no kastagayam ti panggap na. Anya ti pampanunod ang naramiden, amo. Basta agsagana ka laeng pogi. Sika ti agpa ay abak-up ko. Nalawag ka di. Wala mo. Orayan niya ti mapaspasamak. Saan ka baybayan? Agyabanak. Alangarutan. Ingkaitayan. Siya kun ti magaambo iti kinasinarak tam. Kat siputam ti katwala. May baglakit din. Tanapan nugot ko ni Monica nga agsubli di mansyon. Talagang amin na masyanak matkan kuha na iti kaadana dito'y. Kaya't kukumamot ti kaadana dito'y simbaan. Mamok ang marigrigatan tirik na ni Mayora. Iso kapilitan nga nalukoy kung agsubli di mansyon. Kaniso nga mintirumbang. Adan sa tao di tarwara. Sino mataday ta? Anya ti panggap na nubilang lang. Apay nga day ti arubayan iti kastoy nga oras ti rabi. Kita mo no sino?
awan mo ti malingag ko tao. At nga tagagpaiso ti tao, wano nagbiddutak lang. Anya ti mapasamak ni Padre Simon, iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinlagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika, ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon